Gini, omong udah hilang suaranya. Udah 3 tahun orang nenek jadi timbul penyakit. Lu gua suruh main jago, apa lu main keren lu? Waduh, punya anak kembar ini 2, mana nangis mulu tiap malam, gua bisa tidur. Mama, suara udah gak ada mama. Mama, ini anak urusin apa bang? Lah kan lu yang lahirin. Ya Allah, pada bangun beranak, jangan ketawa-tawa. 3 tahun orang main lenong keluar begini. Mama, muka saya di mana? Itu anak banyak bener. Lah ini hasil perbuatan siapa emang? Lah, gua jalan-jalan. Udah nggak kuat. Laki gua apa mati buruan aja. Nih gendong hantu bang, ya Allah, kesian apa sama saya? Udah aki-aki. Udah aki-aki punya anak 2. Kagak tahu diri kalau kata saya mah bang. Lah lu juga. Lah ngapain saya? Gua dirangkang-rangkangin mulu kalau gigi tidur. Ayo. Saya mah bang udah tidur di pojokan sono, abang nyusulin saya. Ya lu udah nutut begitu. Aki-aki aja. Sakit lu. Nut-nutan. Nut-nutan. Gua tidurin nut-nutin. Ngapa bang? Bang, abang mau sama saya? Oh, Pak Ella. Nah, Pak Ella, orang tadi beranaknya sama saya, Pak Ella. Buset. Enakan jadi Pak Ella ya, datang disambit, begitu disambit. Sini. Nih urusin tengnya 2 nih. La ilaha illallah. Siapa mama? Itu kembaran saya. Oh, kembaran. Iya. Mbak Ella. Lah dia malah ada kelakepan. Hah? Hati-hati Mbak Ella. Ini nyungsep loh. Tempatnya becek. Jangan. Ini bang anak bagaimana bang? Udah tua saya malu bang. Ya malu nggak malu nggak nasib gitu. Makanya jadi tua-tua jangan seselekeran doang apa? Ketekeran mati bang, ketekeran. Oh, kalau buat gue elah tuh lihat matanya. Masuk. Saya dia orang lata bang. Itu banyak. Gue juga mau. Makanya hati-hati. Kayak nggak ada becek. Udah pada masuk sono, laki saya mah kalau ngeliat yang cakep. Ini anak 2 bingung jadinya. Lah bingung bagaimana bang? Saya ngegedeinnya bagaimana ini? Ini jangan sampai sama bu. Kita tandain. Yang tanda yang mana? Yang ini tandain kalung. Oh tahu bener anak yang gantengan mah. Cakepan ini. Lah biar jeleknya hasil perbuatan abang. Ya anak kita mau diapain biar cakep biar jelek. Abang udah nasib kita. Jadi turunan kita jangan sia-sia. Punya centeng, punya mandor. Giliran gaji kurang 1000, marah-marah. Boleh ikut-ikutan saya? Oh tuh, dibagi kalung anaknya mah. Yang cakepan. Jeleknya anak elu, anak gua. Ini bang, orang mah punya anak kembar kita kaulan bayar apa gitu bang? Kaulan apa? Lah, orang udah 2 tahun orang nyari duit. Orang mah bawa saya ke pasar, beliin saya yang kuning-kuning. Yang kuning-kuning? Iya. Emas, emas. Kalau maunya emas saya mah. Emas Tegal. Aduh, ini Pak Centeng. Hah? Gaji doang nih, Mama. Hah? Giliran kerja aja. Abang sono saya lagi lino, saya bangun beranak. Ah? Dekat-dekat dulu. Hah? Anak, Dar. Sini lu. Ini udah sampai rumah juragan nih. Iya, kita kan udah 2 tahun nggak kemari. Lah masa sekali beranak 2? Lah, laki gua mau loncer, emang lu? Bukan. Kumis doang ngebatu. Loh, lihat lu gendong orang tahun yang digendong lo. Ah, tuh. Jangan lompat-lompatan dah. Ini dia kalau bikin 2 begini naiknya dari mana, Dor? Lah kan satunya lu. Dari kanan sama dari kanan. Lo orang napas aja. Palang pintu tadi sejalan 2. Untung di sini ada dokter, gua bawain infusan. Nah. Iya. Elunya aja bego bang, orang mah laki gua udah Senin Kemis suntik mati orang mah bang. Ye. Jangan. Itu kan emang pilihan lu. Pilihan dari mana? Gua dapet dia tadinya mah ganteng banget. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tam. Ada lu. Budak lu. Mati lu. Panggung kurang lebar ini. Banyak mus. Banyak mus. Assalamualaikum. Salam. Sampah. Ono di pengki. Siapa? Ada siapa? Kan gua baru bisa ngomong siapa? Lah itu. Ya belajar. Waduh, ini bocah juragan begini jadinya ya. Siapa lu dewek? Siapa? Kumis lu masih ada. Lah gua mah sebelum main emang kumis gua udah dibonding, udah ke salon. Kumis dibonding? Iya. Buset pala. Mana? Itu. Palanya si Lomen kena matahari. Buset, pantes panas-panas pala gua. Elah. Pak urusin pala. Saya ngurusin ada ya. Anu, bener. Pantes sekali beranak dua. Waalaikumsalam, waduh. Gua harap-harap lo. Tuh, centeng andor. Gua anak gua dua biji, Ndor. Bingung gua. Lagi nenek-nenek gua masih ada. Kalau burung tilang, punya burung tilang katanya dikerok pakai emas biar suaranya bagus. Lah juragan kalau pengen bagus keroknya pakai pacul, Ndor. Minjem nongkrong kopi dong, paculnya ada. Ya, lu udah punya juragan. Lak-lakannya seret. Oh, no, jubelit itu tuh batang lompong. Aduh. Gan, ada apa, Ndor? Mohon maaf keterlambatan kedatangan saya. Gua maklumin. Ya. Karena sekarang ini zamannya di zaman penyakit, Ndor. Ya. Gua takut kena penyakit, Ndor. Nah, itu. Iya. Jadi mas saya oh, takut kena penyakit. Udah kayak film Shinchan. Udah kayak bebek ini. Ya, itu yang saya khawatirin. Iya. Nah, kedatangan saya ke sini Pak Centeng dengan saya sebagai mandor. Benar. Saya akan menanyakan bagaimana masalah pekerjaan saya. Oh, tindak lanjutnya. Soal pekerjaan. Centeng dengan mandor udah gue pikirin. Walaupun nggak kerja, tetap gue pikirin. Oh, lu jangan marah aja. Walaupun kita nggak kerja, tetap gaji mah jalan terus. Lu kan enggak. Centeng dan mandor saya nggak pikirin. Berarti kita nggak dipikirin. Ayo. Hah. Berarti Pak Centeng, Pak Centeng. Jadi bagaimana nih juragan? Saya tidak dipikirin apa dipikirin? Gua kan udah bilang, walaupun belum nggak kerja, Pak Centeng dengan pemandor, tetap gua pikirin. Digaji saya? Digaji. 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 Iya. Gaji kan? Iya. Bagaimana juragan? Iya. Nah, ini waktu juragan rupanya sangat lelah sekali. Kita istirahat kali. Istirahat. Habis mentalam pintu tadi. Pak Centeng dan pemandor. Kekayaan saya ini semua saya serahkan dan Centeng dan pemandor. Punya siapa? Punya siapa dong? Coba. Saya tahu. Iya. Enggak. Jangan nanya. Sekarang begini dong, Pak Centeng pemandor saya tugasin. Ada tamu yang nggak diundang, ya. Itu urusan mandor Centeng. Saya mau istirahat dulu. Ya. Nah. Benar. Bagus. Bagus. Oh. Nah, tadi tanggung jawab. Bang, ini anak nangis melulu bang ah. Gimana kalau kita hiburan dulu minum kopi? Ya boleh. Abang mau ngopi? Iya. Abang Centeng mau minum kopi? Ya. Bang Mandor. Oh. Minum kopi Mandor. Minum kopi. Minum kopi ya. Dulu. Apa? Bang Gobang kopinya apa? Bang Gobang kopinya apa? Mana orangnya? Orang kelihatan. Bang Gobang. Mau kesini apa saya yang ke situ? Orang masih ada aja nongol. Ah, orang. Oh, boset orang. Apa? Ayo. Apa? Lagunya apa Bang Gobang? Mau dangdut, pop, jazz. Yang mana orangnya, Bang? No, lagi ngumpet be ada. Ayo Bang Gobang, pikirin saya lah, Bang. Buset. Boro-boro mikirin lu, orang bininya aja udah lagi nyelap bae. Oh, nyelap mikirin ituan bayaran. Hah? Mikirin bayaran. Buat nyawer dia belum tukerin. Nggak usah ditukerin, Bang. Nyumput di belakang aja. Ya. Udah tenang aja. Ya, ini mau urusan centeng sama mandor dah. Dor. Sekarang ini. Gua udah katakan kekayaan adalah di tangan lu. Mau jatuhnya, mau bangunnya, itu urusan lu. Sekarang begini, Dor. Gua mau istirahat. Akhirnya ada tamu yang gak diundang. Gua bilang itu urusan lu. Ini urusan saya, Juragan. Juragan, saya persilakan istirahat. Tanggung jawab saya keselamatan daripada keluarga Juragan. Bener, bener, Dor. Berserta harta bendanya. Silakan, Juragan. Iya. Ya. Ya udah tenang. Ini urusan saya, tenang kan. Ya. Lu di sini dulu. Lah, lu mau kemana, Dor? Gua mau ke belakang itu baju gua belum dituin. Oh, iya. Ke belakang. Jadi kita kalau ada apa-apa lu tinggal teriak doang. Oh, jadi gua di depan dulu. Iya. Lu ke belakang kontrol dah. Iya. Pohon kelapa, pohon ya kontrol Iya. ya. Iya. Iya dah, gua di depan dulu dah. Lu kan begini nih. Mandor mah enak kontrol ke belakang lah, giliran centeng katanya di depan. Giliran ngopi mandor duluan lah, centeng mah belakangan, kan kebalik. Waduh, waduh. Kerja di rumah juragan Namsir bukannya setahun 2 tahun, 20-an tahun. Gaji orang naik-naik. Sampai saat ini, ampun dah. Nih, Pal. Ya ini, gue liatin rumahnya tuh kan. Coba, gue tanya baik-baik. Waalaikumsalam. Ada tamu. Dari mana, Pak? Jalan-jalan. Oh, jalan-jalan. Iya. Kalau jalan-jalan mau Pak ke mall, bukan di mari. Ya, saya juga pengen jalan aja ke rumah sini, lihat rumah cakep amat ini. Ya udah pasti. Iya. Ya. Iya. Waalaikumsalam. Boleh saya duduk? Silakan duduk. Ada maksud apa datang ke rumah juragan saya? Begini sobat, kebetulan saya seorang dibilang musafir. Kebetulan ibarat pepatah saya berlayar terdampar di pinggir pantai. Apa salahnya saya jalan, ketemu rumah juragan, saya pengen minta air segelas. Oh, jadi niat mampir ke rumah juragan saya cuma minta air? Betul. Memang di jalan tuh nggak ada tukang kopi apa tukang rokok di jalan? Karena saya kehabisan ongkos, apa salahnya saya minta air segelas? Kalau perlu, kasih ongkos. Bukan begitu, hei. Gua lagi ngomong, dengerin. Ya. Gue pikir tamu juragannya orang kaya datang. Lah kemarin cuma minta air sama minta ongkos. Gua aja udah 2 bulan orang digaji-gaji. Begini, itu namanya trik seorang perampok yang profesional. Bagaimana, Bang? Ini begini, Bang, ya. Ya. Maaf ini, Mas. Saya juga di sini seorang keamanan. Betul. Orang kuli. Iya. Juragan saya lagi istirahat. Kebenar pembantunya selama corona nih udah nggak kemari-mari lagi, Bang. Jadi nggak ada yang masak air, Bang. Jadi ibaratnya pembantu itunya nggak ada. Nggak ada. Bang, maksud tujuan saya, pepatah mengatakan saya minta air segelas itu bukan sembarang air, Bang. Maksudnya? Hah? Abang saya tanya sekali lagi. Hah? Kedudukan abang di rumah ini sebagai apa? Saya seorang keamanan. Keamanan? Centeng. Centeng, betul. Seorang keamanan ataupun centeng. Sobat, jangan kaget kedatangan saya. Tunggu di simpang 3 rumah saudara saya gedor. Maksud abang? Saya keruk hartanya, Tunggu di perapatan. Maksud abang, saya punya pekerjaan, suruh tinggalin ya saya punya juragan. Betul. Suruh tunggu di pertigaan. Betul. Iya bang. Saya jelek-jelek segini ya, begini. Saya seorang keamanan. Sedikit banyak saya makan gaji sama juragan. Apapun yang terjadi di rumah juragan, saya yang bertanggung jawab seorang tenteng. Hei. Ntar, bagi gua satu. Teng. Iya bang. Gua ngomong sama lu dengan baik-baik. Iya, memang benar. Karena gua tahu lu pangkat lu seorang kerja. Iya. Tenteng. Tenteng. Hah? Apabila lumpur masih basah nempel di kaki, begitu kering bakal jatuh sendiri. Begitu juga lu masih gagah dipakai sama majikan lu. Setelah udah tua bakal ditempak begitu aja. Gua jangan lu samain sama lumpur yang nempel di kaki. Betul. Begitu kering dan juga kena basah tuh lumpur copot sendiri. Iya. Gue biar kayak gini gue bertanggung jawab. Betul. Sedikit banyak gue makan gaji dengan majikan. Gak bakal gue tinggalin gue punya. Gue tanya sekarang ya, lu per bulan dari majikan lu berapa duit? Jangan pakai lu tanya gaji gue berapa. Yang penting keluarga gue cukup, anak gue cukup. Itu pekerjaan gue. Oh, baru gue dengar tentang begini. Teng, lu pikir untung ruginya menjadi seorang centeng? Anak lu jadi yatim, bini lu jadi janda. Mendingan lu sikir 12 pal. Gue gedor malam ini rumahnya. Hei, kawan-kawan. Yang lain boleh lu bilang kayak gitu. Tapi Barnas, kepala buat kaki, kaki buat kepala akan gue belain tuh. Barnas! Gue tanya lagi sekali sama lu. Lu sayang nyawa lu selamat, lu gak sayang. Ini hari gak besok lihat matahari. Gue sayang gue punya nyawa, gue sayang gue punya pekerjaan. Tapi dimanapun umpama lu mau paksa gue, tetap gue pertahankan. Gue gedor juga tetap. Silakan, lu langkain mayat gue, lu ambil harta benda majikan gue, silakan. Silakan lu gedor lagi. Gak bakal gue minggir, Pak. Barnas. Hei Barnas, kalau gue perhatiin lu boleh punya permainan. Hei Barnas, lu ngundang kawan lu, Siapa yang ngundang kawan gua? Itu. Ini? Iya. Tukang Grab, Jinjo. Lihat tuh tukang Grab semua. Hei Barnas! Gua tanya sekali lagi sama lu. Lu kasih nggak? Udah katakan. Kalau memang lu bisa melangkain mayat gua, silakan lu. Hei Barnas, ini hari lu tidur gua langkain. Itu orang tidur? Iya. Boleh kalau lu mau coba-coba. Nih, Rojali yang kagak ada duanya di daerah Serang. Hei, mau Rojali siapapun kalau memang istilahnya lu mengganggu, gua punya pekerjaan. Akan gua jabatin hari ini. Beli. Why? Ayo. Awas, awas. Cahaya baru ini dia. Ayo. Orang tua nyari, kita urus sampai gede. Lu tugas lu sama gua Ke rumah abang. Hei, lu jagain anak. Ada bapak, lu yang gua mati. Berangkat. Hei, baik, kita berangkat ke rumah abang kita. Kita apa aduin nggak ada dah. Ya. Kita ajarin anak biar bengal. Bagaimana caranya? Nah, merampok, betul. Begal. Kita adalah orang kita ajarin anak. Nah, iya. Bila perlu ajarin bela dirinya, ajarin bang. Memang udah diajarin, sekarang tinggal laksanainnya. Coba. Ayo, musik. Hup. Iya. Udah bang katanya. Iya, cukup. Iya, cukup. Udah bagus. Cakep. Nah. Ikut gua sama rombongan. Apapun yang gua kerjain, mesti turutin. Betul. Ini. Di depan ada orang lu jambret. Lu jambret. Betul. Kita seorang keras. Hidup lu keras. Lu tahu dari kecil lu dibuang. Ma, lu. Ah, hidup lu mesti keras. Betul, benar-benar. Siap lu? Siap. Dari gimana? Ayo bang. Kita bawa. Bawa anak. Ayo, mari. Hati-hati ya Bu Ella. Anakku satu. Aduh. Apa? Bu Ella mau pulang. Untung mau ikut. Dong kangen. Mau seneng kangen. Hati-hati ya Bu Ella. No, wira disawer sama Bu Ella. Hati-hati Mbak Ella di jalan. Mbak Ella. Lu mau ora kalau orang gue yang nangkepin. Aduh, entong kalau ngeliat Mbak Ella enggak. Coba itu Mbak Ella lagi mikirin banyak bener. Mbak Ella. Nah, kemarahin lu mau marahin nggak? Iya malu. Terima kasih Mbak Ella. Dadah. Buat Mama Heni. Anak Mama Heni. Aduh. Tong. Ini Pak, anak kita yang satu udah lumayan gede ya. Yang satu lagi saya nggak tahu kemana adanya itu Bang. Hati-hati malu. Ya tapi saya kangen kayaknya sama anak saya yang satu lagi. Tong gini aja deh ya Tong ya. Ya biar putih bersih juga Bang, biar nyari amannya mendingan kita pondok pesantren aja deh ya. Iya saya soalnya udah trauma sama yang tadi, anak saya yang satu sampai sekarang ini belum ketemu. Kita ke pondok pesantren. Kita nanya-nanya aja dah Bang, kali abang tahu yang bagus di mana. Ah, kalau tahu anterin saya dah ya. Ayo Bang, ayo Tong kita pondok pesantren ya, Tong ya. Ayo jalan. Maela, hati-hati jalan Maela. Tong kangen pengen ngopi bareng. Boleh di mana aja, yang penting anak saya aman. Ya, aman itu Kiai Metal. Anterin saya ya. Ayo, Bang. Aduh sayang, jalan masih. Ya gajah mati. Udah sampai Oh, ini. Wajib Pondok metal. pesantrennya. Wajib metal. Ini pesantrennya. Ya coba bang, kalau itu panggil aja bang. Coba Nur, assalamualaikum Nur. Gan di sini kan mau di pesantren ini. Ini pondok pesantrennya nggak salah. Kenapa? Cahaya Baru. Lah iya. Oh, baru tahu. Berarti Cahaya Baru dia baru dia buka pesantren. Oh. Iya. Ya udah panggilin dah. Ya. Assalamualaikum. Ada kayak di dalam ada. Assalamualaikum. Lagi tidur kali ya? Ya namanya kiai mah lagi wirid. Oh, lagi ngewirid itu yasinan. Ya wirid. Assalamualaikum Pak Haji. Haji, assalamualaikum milik. Hujan, hujan. Ini dipanggil daerah Banten Serang, pesantren Pintu 9. Oh iya, yang lama ya Pak Haji ya? Disebut Kiai Metal. Iya. Buah kedongdong daun salam dia rebutnya gondrong agamanya Islam. Oh begitu? Iya. Iya Bapak. Ini kedatangannya ada apa? Kedatangan saya kemarin ini saya nganterin anak juragan saya. Oh. Mau disuruh mondok di sini. Oh begitu? Iya. Namanya siapa nih bocah? Namanya siapa sih? Hah? Namanya siapa dong? Namanya siapa? Jali. Oh Jali. Oh Jali. Jalu. Jali. Ini Jali. Oh Jali. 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 Masa lu? Gimana sih jadi mandor? Ini bapak yang kumisnya kepikulan siapa namanya? Saya kan centeng. Oh. Saya bekerja di rumah juragan saya. Oh. Nah, ini anaknya kata pengen pesantren di sini nih. Ono yang badannya bongsor? Pak. Itu siapa yang badannya gede? Ini mandor. Pak Mandor, Betul. Pak Centeng, Bapak Sudagan. Ini juragan. Juragan. Ini anaknya dia nih. Jadi begini Pak Centeng. Ya. Urusannya biar supaya dapat ilmu dunia akhirat. Hah? Ini anak bakal saya pandikin di kolam permandian di lawang pintu 9. Oh begitu. Iya. Pokoknya gini, saya serahkan nama kiai. Ya. Apa adanya di sini resiko kiai. Ya. Ya. Kalau memang ini anak-anak benar-benar dia menuntut ilmu, ya, menjadi orang pinter, betul, dia orang baik. Ya. Saya serahkan Pak Kiai. Ya. Pak Centeng, Pak Mandor, juga Pak Jikan. Tunggu sebentar, ini anak bakal saya mandi di dalam kolam. Iya. Ya. Coba saya tunggu. Kiai Masin Salabin kun jadi mayakun pada jadi. Yo begitu kan. Jadi ini begini Salim. Dirawat dari 9 tahun sampai gede kayak begini udah dibandi di kolom lawang pintu 9. Jadi ini udah dipandi di kolom udah dipandi 9. Jadi sekarang ibarat mobil akan Bapak tes mesinnya, gasnya dan sebagainya, atau akinya baru stop. Silakan toh. Oh jadi dites kemampuan dia selama di sini. Kira-kira begitu. Coba. Ibarat aki udah diisi, udah disetup. Iya. Lu kan udah tahunan di rumah Ki Haji nih ya. Udah lu. Ayo, gua lihat kemampuan lu. Lu udah dipandiin di pintu 9. Lu percaya nggak, Teng? Cakep, Kiai. Ini dia nih, Teng. Ini udah dibanding di pintu 9 udah dibandingin, ibarat akinya udah disetrum. Tapi kalau saya masih penasaran. Maksudnya? Saya pengen coba. Emang apa? Nah, karena ibarat ayam ini tulangnya masih lender. Kalau mau coba-coba silakan. Saya coba ya. Ayo dah. Lu udah ayam kalangan, ini baru ayam lelaki. Nanti saya coba. Ayo. Ini begini, Cendeng. Sebab nih anak udah bertahun-tahun. Gua rawat dari masih kecil hingga besar. Lo jangan main bebeneran atuh. Tadi Kiai bilang coba, kan begitu. Nih anak udah gua rawat bertahun-tahun. Sekarang harus, yaitu harus mencegah kebatilan. Oh begitu. Amal ma'ruf nahi mungkar. Tapi kalau sekarang nih dia udah boleh pulang. Boleh. Tapi suatu saat Pak Kiai saya pesan. Ya. Mesti dimatengin lagi. Ya. Mungkin apa minggu besok? Ya. Jumat besok nanti isi lagi, mandiin lagi biar dia lebih kental lagi. Ini anak masih kecil. Ya. Dan masih muda sekali. Kudu lu pantau ya di mana perjalanan. Tenang. Baik. Kalau masalah pantau udah urusan saya. Karena ini saya punya anak majikan. Iya. Ya, Pak Kiai, saya mau pamit dulu nih. Sebelum terima kasih banyak. Iya. Jale. Iya. Baik. Iya. Iya, iya. Pak Haji. Iya. Jadi baiklah. Begini Pak Haji. Iya. Terima kasih. Iya, Pak. Mendidik anak saya dari kecil sampai besar. Iya. Sampai bisa jadi betul orang yang benar. Iya. Terima kasih Pak Haji. Iya. Ayo. Pulang. Ya. Terima kasih Pak Haji. Ya. Waalaikumsalam. Hah, di sini Kiai Metal ngelepas anak buahnya menjaga nahan mampu parkir mungkar. Baik, saya tunggu pengabarannya. Apa jadinya? Tunggu tanggal mainnya. Gimana? Hah? Jalu? Hah? Di sini gue pengen tes lo. Tes dalam arti kata begal, rampok. Gue pengen tahu. Betul? Iya. Siap atau tidak? Siap. Iya. Sekarang, ayo. Sing. Emang lu jalu. Salut gua. Iya. Bagus. Iya. Wah, lu mau dites. Ayo gua tes lu. Pasang kuda-kuda lu. Dah, Bang. Si Jalu boleh, Bang, kita buat andelin. Bagus. Begini lu. Sekarang lo gua ikut gua. Iya. Itu ntar lu tahu di sana pekerjaan lu. Ini hari, gak usah lama-lama. Ayo berangkat. Ya lu kan udah gua taruh di pesantren, berarti ilmu lu udah bagus, udah kuat, Genteng dan pemandor. Genteng. Dikit lagi buat genteng. Bagus, bagus. Betul. Enggak sia-sia gua keluar duit. Walaupun gua banyak keluar duit, tapi gua puas. Ngeliat anak jadi. Iya. Benar. Buat masa depan kita ya kan. Ayo. Mana ini? Pak Genteng. Ada apa? Bukan main sama orang kaya. Banyak. Iya dong. Oh, lu ambil. Silakan kalau lu mau apa yang ada. Silakan. Iya. Enggak ada. Daerah lah gua. Biarin. Bukannya apa, Bang? Bapak ngumpulin belanja sama yang nggak ambil sama dia. Lah nggak sembarangan gitu aja, Bang. Jadi lu penasaran. Nggak terima. Silakan kalau memang lu nggak terima. Baik. Kenapa, Bang, kemarin? Bapak moyangan lu udah ngasih itu banda sama gua, mengapa pakai lu alang-alang? Urusan bapak moyang gua, bukan lu urusan lu. Itu udah tanggung Lu kagak terima bawa moyang lu ngasih Belanda ke gua. Lah gua kagak terima sampai Kagak kapan? terima lu bakal bekeras. Bekeras gua sampai kapan? Baik, Hei! sampai di sini.